Mu tsiku la lero ndakubwereserani nkhani imene ili pa ground pa program yathu yomweja ya Paga Round. Muli ndi ine Club Junta mu program imeneyi, ndipo nkhani yonse imene takubwereserani ndi imene ili mkamwa yofotokoza zimene zachitika m'dziko mwathu muno. Ana okwana awiri amwalira kamba kuti adya zinthu zina zooneka ngati chinangwa, chifukwa choti njala inawapota kwambiri, ndipo anachiona kuti nchanzeru kudya zinthu zimenezo pakuti ndizooneka ngati chinangwa. Anaziphika ndithu. Akuluakulu nzomvetsa chisoni kuti Malawi panopa wafika pa umphawi wadzaoneni. Ndizija tinaona tokha masabata awiri apitawo anthu ndithu akudya chitedze kumachinga, apanso ndi zina ndithu. Bola amene anadya chitedzewo sanatisiye, sanamwalire, koma anawa ndiye amwalira. Ine ndikupempheni nonse makolo, tikudziwa kuti zinthu zafika povuta, koma tiyeni tionesese kuti ana athu akudya zinthu zotani, ndi zinthu zoti sizingawatengere moyo wawo enayi. Tipepese kwa onse ofedwa, kuti pepani. Ndipo onani video iyi. Kwa inu amene simungakwanise kugwira mtima, chonde musaonere, koma onerani ndipo zimvereni nokha mmene zinakhalira kuti zifike pamenepo, pamene mtolankhani wa ku Mibawa Television anakayenda kumeneko. Zikomo kwambiri. Paga Round. Chisoni chakuta mudzi wa Chinsinga kumapazi kwa mfumu yaikulu Machinjiri kuno ku mzinda wa Blantyre. Tikakatochoka ku area 5 msewu omwe timapita kwa Lambert, tikadutsa pa Lambert pamusi pakepo kunotu banja lina lataya ana awiri, nyamata ni mtsikana wa zaka 6 wina zaka 5, komanso awiri ena ali ku chipatala komwe akulandira thandizo la mankhwala atadya zinthu zina zomwe akuziganizira kuti ndi chinangwa kamba ka njala yomwe anali nayo. Iwo abanjali komanso mudzi uno njala yavuta kwambiri. Anapita kudera lina komwe anakasaka chakudya, ndipo kumeneko anakumba zinthu zina zomwe akuziganizira kuti ndi chinangwa chomwe anaphika ngati chakudya cha madzulo. Mameto pake tapeza kuti ana awiri wa zaka 6 wina wa zaka 5 ataya miyoyo yawo. Mmene timafika pano ndiwakuti apolisi a South Ronzo anali akubweretsa matupi ana amenewa awiri omwe kulira kosatonthozeka komanso chisoni kuti mwina ana amenewa anakatha kugwira akuluakulu ena apadzanja a mtsogolo muno. Pano ndili ndi malume awo anawa amene akufuna tipase chithunzithunzi kuti zonse zinaenda bwanji kuti tifike potaya miyoyo ya ana awiri kamba kanjala yomwe yakula mdziko muno komanso dera la kuno la kumapazi kwa mfumu yaikulu Machinjiri mboma la Blantyre. Ine dzina langa ndi Steve Kondwa Banda, umu ndi mmene nditachezere ndi malume awo anawa. Ine dzina langa ni Alfred Manondo. Chabwino, mungatifotokozere kuti cheni chomwe chachitika kuti tifike potaya miyoyo ya ana awiri ndi chani? Ine nangodzikhalira chimene chinachitika nchona kuti ana pa nyumba pano anachoka kupita kudera lina. Ali kumeneko zinapezeka kuti no vuto linene ali mkati mwawo ndiloti njala imapweteka kuchokera ku banja limene amachokera ku mtundu wa kwathu. Zikuonetsa kuti anawo analibe chakudya chimene anakadya ku nyumba kwawo. Zotsata zakatafika kumene kuchako anakumana ndi munda mmene munali chinangwa. Iwo anaona ngati ni njira yabwino kuti apeze thandizo pakuzula chakudya cha chinangwa chija kuti akadye ku nyumba. Atafika ku nyumba anakwanitsa kukaphika ku nyumbako.
andizimene zachititsa zoti ana angapo amene anadya chinangwa chija usiku ndi umene timalandira malipoti kuti ayamba kumva kupweteka m'mimba. Zotsatira anatengedwa ku chipatala kumene timakamva zoti ana awiriwo atsirizika, komanso tukamba pano ana ena awiri amene anadya nawo chinangwachi akumvanso kupweteka mkati mwa mimba, ena akusanza, nawonso atengedwa ku chipatala, pakali pano apitanso ku chipatala. Ana amene anapita kukazula chinangwachi amene atisiyawa ndi ana oti winayu ndi osachepera zaka 6 komanso winayu ndi wang'ono kwambiri ocheperapo pa zaka 5. Anawo anadya angapo mnyumba imeneyi, komano onsewo anakhudzidwa ndithu. Zikungotengera sitikudziwa ndi mphamvu za mthupi mwawo kapena amene anakhalira kuti masiku angati mwina sanadye ndi mphamvu za thupi lawo zimene zimapangitsa kuti athe kusiyana kuti achidwe atake ndi mmene chakudya chinakhudzira mkati mwa mtima mwawo. Pakali pano pamene atisiya alipo awiri, wamamuna komanso wamkazi, komanso amene apita ku chipatala onso alipo awiriso, wamamuna komanso wamkazi. Amakhala ndi ndani amene wapa khomo pano amasamala ndani? Na amene wamasamalidwa ndi mayi wawo wang'ono amene ali mdzukulu wathu kuntundu umene ukumbumba ya kwathuko ndithudi. Njala mwina yafika potani dera lakuno kuti mwina anthu afike saizi yomakazula zinthu kuti mwina adyeko mwina kuti apezeko mphamvu? Tingati ndikudera lakuno kozakhudza kwambiri chifukwa mavuto amene tinali nawo kuchokera ku Fred ucha zinakhudza kwambiri dera lino lambiri loti mvula sinabwere bwino, komanso inakhudza kwambiri ng'amba imene inakhudza kwambiri kuti anthu ambiri sanathe kukolola zokudya zoyenera kuti ankathe kudya kumbali yawo ndi kumakwanitsa kusamalira mabanja awo, moti mabanja ambiri kudera lino ndokhudzidwa ndi njalayo. Ife imene yakhuza bwanji banja lanu, yabweretsa chipinjo chotani pakati pano komanso anthu amudzimu? Kumbali yathu ndife okhudzidwa kwambiri chifukwa cha imfa imeneyi. Choyamba ndi choti ife tikakhala ndi mwana timakhala ndi chiyembekezo kuti mwanayo ndi amene akhoza kukhala ndi tsogolo zatigwira mkono komanso tsogolo, komanso ni mwana amene akhoza kukhala mtsogoleri wa mawa. Koma pakutero ife talunza kwambiri kubanja lathu, komanso ndife okhudzidwa kwambiri chifukwa choti no tikayang'ana kutudwa kwathu ndi kuti chiwerengero ndi chotsika kale. Panonso taonjezera kutsika kwa chiwerengero chifukwa cha vuto amene takumana nalo kubanja lathu, komanso ni mpani mmene waukulu umene kupyolera mukupanikizika kwa njala imene atipana ndifenso anthu opanikizika chifukwa ndi kuti aliyense kuti afike poti titumikireso pa vuto la diwa limene atipeza chipinjo cha maliro kuti tisamalire, tipeze anthu oti khoza kwasamalira anthu pa maliro, komanso kupeza zinthu zina ngati makofi ni chani ndizo zitalibe chiyembekezo. Anthu tapinjika kale pa mavuto ena, lero tikuonanso tikhoza kukhala mavuto ena amene tikupinjika nawo. Adadya chakudya chimene chingati cha madzulo kapena chakudya cha mmawa kapena masana? Madzulo. Nadya chakudya chingati madzulo, dzulolo. So zinthu zinambika usiku ya. Bula thamangirana ku chipatala chakuti ndipo ina agoneka chipatala chakuti? Anathamangiridwa ku chipatala cha Kumachinjiri kunoko tingone ndi vuto lalikulu ifika tili ndichita kutalikira ndi chipatala zinativutabe kutenga process ni nthawi kuti nyamuke tikafika nawo chipatala Kumachinjiri. Andiyena apita Kumachinjiri konko anatsala andi pano ndimene anyamuka apita umeneko andi pano pasitina zotsata kuti kodi zikhazotaniso kumbali ya ana ena amene apita kuchipatala kuti tili pacho opsezonso kuti sitikudziwa kuti chingachitika ndi chani. Andi pano tikuyembekezera malitsatsi akuchipatala ana awiri amene apita pakali pano. Malume awo anawa Alfred Manondo kufotokoza mmene zinakhalira komanso kupereka chithunzithunzi cha momwe njala yavutira dera lakuno. Tikayenda kuno makomo ambiri muli njala, pomwe tamva kuti ana ena anakakumba mitsitsi ina yomwe amayiganizira kuti ndi chinangwa, ndipo atatero atadya zinthu zasokonekera mpaka nakutaya miyoyo ya ana awiri wa zaka 6 nyamata ndi mtsikanaso ameneyo wina wa zaka 5. Tipizo pasadu zambiri tikamva kuti kodi apolisi akutiponso bwanji pa nkhaniyi. Ine dzina langa ndi Steve Kondwa Banda. Fagalao.